Юрий Боргояков урок пасталар алнында ізіг суғлығ хазанзар азынада тимнелген чардыларны сухча. Олар анда хайнапчатхан суғда 1 часча поларға киректер. Аңҷылар хаҷан пурунғы тустардаң сығара саны итчетсе, ағасты пу оңдайнаң нымзадып ээп алҷаңнар. Че аннаңар чоох уроктың ікінҷі чардығында парар. Пӱӱн тӧртінҷі класстағы ӱгренҷілер хакас тіліндегі удаа тузаланминчатхан сӧстернең танысчалар. Олар Иван Костяковтың «Аң чолларынҷа чоохтар» чыындызында учурапчалар. Олғаннарға хайзы даа таныс, хайзы даа таныс нимес. Санах, кӱрҷек, сыынҷах. Ӱгретчі урокта амғы технологияларнаң тузаланча. Оларның полызиинаң оолағас-хызыҷахтар прай нимені чахсы піліп аладырлар. Ағаа хоза кӧзідіге аңҷыларның сын тиріглері турғызылған. Пӱӱл Юрий Боргояков хакас тілі ӱгретчілерінің аймах, анаң республика марығларының чиңісчізі полыбысхан. Юрий Васильевич мындағ улуғ чидікке читкенге мин уғаа ӧрінчем. Паза мин нимес, пістің ӱгретчілер прайзы ӧрінчебіс. Прай кӱзібіс салчабыс, прайзыбыс ағаа полысчабыс. Ниме, анаң андар парза, пӧзік синге, анда уғаа чахсы ползын, сағынған сағыстары толзын, улуғ нимеге читсін. Пӧзік синге читсін. Уроктың ікінҷі чардығында олғаннар сана хайди иділчеткенін пос хараанаң кӧріп аларлар. Пу тусха чардылар кирек синге читіре нымзап пардылар. Ам оларның пастарын ибізері ле халды. Юрий кічіг полғанда тай абазы сана итчеткенін кӧрҷең. Сала ӧзібіскенде, позы пу тоғысха чапсыныбысхан. Пастап тал ағастаң, соонаң остаң ит кӧрген. Хайзы даа килістіре. Пу тусха нинҷе-нинҷені ит салды, позына, арғыстарына. Амғы тустағы палалар сӧстерді дее чахсы пілбинчелер, ундутла парирлар пу сӧстерді. Сана, пысхах, пығырғы, кӱрҷек сӧстерді таныбинчалар. Вот мин пу сӧстерді сағыстарына халған тіп, пуларға мындағ, хайди тигі, прай постары кӧріп иткеннер и сағыстарында халғаннар, халған тіп, індіг пӧгін тутхам. Аннаң андар Юрий Васильевич сана хайди пысхах хазылчатханын чоохтап кӧзітче. Ол пу тоғысты ӧтіре пілче. Аның чооғын ӱгренҷілер хынып исчелер. Анаң постары позығ саапчалар. Мындағ уроктар Чоғархы Тӧӧ аалдағы школада удаа иртче. Амды ӱгретчі узын Москвада кӧзідерге тимненче. Ну, Юрий Васильевичті мин сағынчам, пасталығ школаның ӱгретчізі, ол уғаа чайаачы ӱгретчі. Ол уроктарны апарча пос оңдайынҷа, и полған на урогында чир-чайаанны хынызын, прай нимеге хынчатханын, позы ла хынминча, ол палаларны даа кӧзітче, кӧніктірче. И мин сағынчам, ол Москвазар конкурсха парчатханын піс ле кӧрбеепс, аның ол чайаачы оңдайын республикадағы комиссияда одырчатханнар кӧргеннер, наверное. Аннаңар мин сағынчам, что ол кӧзік синде кӧзіт пирер, апарар пістің тӧӧдегі ле ӱгретчілернің адын нимес, но сағынчам, республиканы уғаа пӧзік сында кӧзітіп апар пирер. Ниме, ырах чолға парчатханда, кӧмес сағыссырас парох. Но сағынчам, хайди полза, чирім алын аларым, ӱтіргі тіп сағынчам. Хакас тілі ӱгретчілері Россия синінде иртчеткен марығларда кӧп хати чиңістіг орыннар холға киргеннер. Оларның пілістері паза тоғынчатхан оңдайлары уғаа пӧзік паалағ алҷаңнар. Юрий Боргояковтың даа чорығы тикке полбас тіп ізенерге халча. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.